takulandirani ku AMTV Malawi. Thank you so much. The Central Committee, NEC members, the High Commissioner, Your Excellency, and the representative of High Commissioner, that is from UK, and also Your Excellency from America, Your Excellency, the country director of Oxfam, Your Excellencies from different political parties, for the UDF, DVP, my dear brother, that is Nipeleke mbuzi ng'ombe nirije. You, NDP, PP, and all my seniors present. This, I'm sure, we are in the early afternoon. Can I call upon all the regional governors, regional directors, and regional DOIs to come here, please? Kulangari ukukudango bwera rambuyo pang'ono ndizitana region ine ili yonse bwera patsogolo tiwobera mmanja kena kotero setima mene mwatero ndimendi yankule ine kena kuti bwera likakhale pansi tichita adopt statement yanga komanso ya treasurer general kena kuti apempha Central Committee kapena NEC yonse ibwera kuno kuti tithokoze kena kuti chite dissolve kuti lero ndi paere sichonjo eti sokole olemekezeka Sapitwa region, olemekezeka Kamboi, olemekezeka Priska Moniwa, komanso olemekezeka director watu wa Nyamata ziko mkwambiri takunya dirani ndai walaso wina ngati tate ntingombera mmanja Nyamata ndatsikana ndi azibambo amenewo tikuyamikirani kwambiri chifukwa chopanga chipani kukhala champhamvu kwambiri timangofuna kuti anthu akudziweni kuti chipani chili mmanja mwanu amene mwakhala muchikankha chimene mwakhala mukuchipusha amene mwakhala muchikwezeka kupita kuchanya uko mogwirizana ndi district governor amene district governor tangoteroni ziko mukwambiri ma constituency governors tangoteroni ziko mukwambiri ma directors amayi apa district tangoteroni takunyalirani kwambiri ma directors a Nyamata apa district tangoteroni ziko mukwambiri nimangofuna tuchite introduce komanso tikuyamikireni chifukwa cha ntchito yabwino imene munagwira 2018 kupereka asogoleri apa mipanda ndiye malo mwa iwowo ndithokoze kwambiri inuyo asogoleri komanso chifukwa chopangisa chipani kuti chikhale chikulirabe ndipo chipitepo atsogolo komanso mupitirize kuchipangisa chipani kuti chikulirebe nde ifeyo kuthokoza kwathu nkosakwanira mogwirizana ndi NEC ndi Central Committee imene ili apa imene tizizusa posachedwa koma tingomusira Mulungu kuti azikuyendera limwe padera kuti mugwirizane kuti chipani chipitenso patsogolo ambuye azikudalitsani nonse tikakhale malo athu. Treasurer General anayankhula anapereka maripoti yao inenso napereka maripoti kuyambira way back 2017 kukafika siku la lero timafuna kuti maripoti amene aperekedwa nda Secretary General kuti lero tukhala ndi convention yathu timafuna tonse tavomereze and we move in that direction. Electorate yonse amene ili muno, delegation yonse, national conference yonse amene muli pano mukuvomereza ripoti lonse amene tapereka ngati Secretary General muvomereza amene savomereza khale pansi koma onse amene tivomereza 10 million kwemba mmanja ngati tavomereza ziko mokwambiri treasurer athu anapereka ripoti imene tikuivomereza tonsefe titayimiranso ndikuomba mmanja kuti tivomera ripoti imeneyi takuthokozani mkatikati mwathu lawyer athu akumbosoko council anapereka ripoti la constitution yathu imene muli ma position ena amene taonjezera
yokuza recruitment, social affairs, religious affairs, komanso international relations, and as you, the vice president of regional vice presidents, komanso deputy president at the national level. Zonse zimene tazika mu constitution yathu ya UTM. Tikuivomereza? Nangatina ndikumva pamenepo, tikuivomereza? Saplano ndikumva pamenepo, tikuivomereza? Nanga besi saplano tina olo totonse tikuvomereza? Zikomo kwambiri. Tathokoza kuti mwavomereza zonsezo kuti zili muchimake. Ife UTM ndife anthu ogwirizana kwambiri, ambuye azingokudalisani nonse. Nthawi ino mundilole takuthokozani inu aku region amene munayimirira kutsogolo kuno ma constituency governor onse, amene munayimirira ma district governors onse, ma district governors onse, kukuyamikani chifukwa cha ntchito yabwino imene munagwira kupereka mipando imene tili nayo pano. Tayigwirira ntchito bwino, mwina musasangalasa inu, mwina musangalasa ndinu, koma ngati Mulungu amakhululuka inu mulekeranji kukhululuka. Ubwino akeso tonse tikuyendera limodzi, ndipo tazaza muno titachena kwambiri tikuonekanso bwino ndizolinga zimozi. Nthawi ino ndimati mundilole pamene tikuombera m'manja central executive yathu imene ikubwera kuno, ndimene kuti NEC yonse. Choyamba ndipemphe Treasurer General, would you please come forward? The organizing secretary, come forward. Sogolera to Publicity Secretary. Sogolera to the National Director of Women, the National Director of Youth, the Director of Elections, the Campaign Director. And if we have all the deputies of these positions, please come forward. The Publicity Secretary and the Deputy Publicity Secretary, my brother, the Deputy Secretary General. Since you are still standing, Honorable Kambala, you can come in as the Director of Economic Planning. The one who is sitting in for the Director of Social Affairs and Protocol. The Deputy Director of Economic Planning. The Deputy Director of Political Affairs. Ninjani Munyake. We are not going to invite you, the Administrative Secretary, because you are not dissolving your position. So don't get worried. Ninjani Munyake. Kumapeto kweni mundipepese nane kuti kwaitana kumapeto ndikachita dissolve iyi mundilolabe pang'ono kuti ningoitana. Olo ndisanachite dissolve ndiitane ma MP onse tabwera ndi patsogolo. Ma MP onse bwerani kuno, ma MP onse. Ma MP onse tabwera ndi patsogolo apa, bwerani patsogolo apa ma MP. Later. Maimpi bwerani patsogolo, maimpi atumbamba ndi abongozi bwerani apa. Abongozi dalinga funa ndikanda dalinga. Tadi ntaombere mmanja maimpi atu amene kumanga chipani maderamu. Ena ife tinalumpa moto koma wanayisesa kwambiri anachita bwino kwambiri. Maimpi tikuthokozeni kwambiri kuti you stand firmly in parliament and even to get out of government bench into opposition benches. We thank you very much and God remember you and especially you in a special way. Takunyadilani kwambiri. Honorable Chipungu, come forward. Honorable Chipungu. Honorable, oh, thank you so much. Honorable, that's Ncheu. Honorable Katwafu, come forward. Manena kuti Chipungu, that's Karonga. Honorable Kaneka, that's Blantyre. Thank you so much. Honorable Ndovi, Kenneth Ndovi, that's Karonga. We thank you very much. Honorable Chiri Kuntima from Ncheu.
Thank you so much. The Deputy Public Secretary, Honorable Kanyaso, and he was the leader of the House, is it? Thank you so much. The Honorable Bongozi Sam Chirwa, the Deputy Director of Operations, thank you so much. The Honorable Darling, Honorable Salambula, Takunya Dilani Kwambiri. Okay. We have an apology from Nancy Ndogo, but also Ikuba Omar, who's been our Treasurer General before Honorable TG, who is here. And Mikaya, apologies from Honorable Mikaya. Was it the leader of house or leader of house was Kanyaso? Kanyaso. Tatogoza, if you ndijandi meeting kupaseni. Ngati mu parliament auna kuli UTM ilimu chifwa chaini. Ambuya zingo kudalisana kumene mukuyimirirago mwesese musalephere mukawinenso. Ndipo ndipembezo lathu kuti Mulungu komanso mzimu wachi limakuendereni kuendeseni bwino makoso yose mose kuti mubwereso kawiri tenti kakhale ziko kwambiri. Can I call our mayor Nzuzu, who is leading so much a number of councillors from Nzuzu? Mayor, ma mayor onse, ma deputy mayors amene mulipo komanso ndipemphe ma councillors onse a UTM amene muli pano. Bwerani kwambiri tima kunyadirani ndipo ngakhale mutayimira UTM ine likakhala kwambiri kuvoterani kumadira kumene muchokera inu. Tabwerani takunyadirani kwambiri takunyadirani councillors athu, please come forward. My chairpersons and mayors who are here. Are we having the affiliates from universities? Are we having the wings from universities here? Nzuni is here. Tifulumire kwambiri. Makansala amene andamane akumangaso chipani madera munga tisaimike pano. Zisokonekera. Tikunyadireni pitizani kumbebesa mawodi anu. Meya athu anzinda wa Nzuzu ndamenewa Dr. Nyasulu takunyadirani kwambiri tikakhale mfumu yathu Nkandawire takunyadirani zikomo kwambiri Nzuzu ande olemekezeka athu ankansala athu akunkata be achimoto zikomo kwambiri kumene mutha kukayimira lo MP no problem. Olemekezeka athu kumwenda Nzuzu yatenga makansala zambiri takunyadirani manja mwawo. Kunkolongo Mzuzu zikomo kwambiri. Kiumia Nzuzu yokayoka imeneyo takunyadirani. Shadow MP. Lilongwe the only olemekezeka Pambala takunyadirani zikomo kwambiri. UTM achievers Nyamata wathu amapangisa chipani kuti chikhale ni mphamvu. Mmodzi mwa iwo takunyadirani kwambiri ma UTM professionals zikomo kwambiri osaopa osatopa zikomo kwambiri. Akansala athu komanso a chairperson Nchewu takunyadirani zikomo kwambiri zikomo. Olemekezeka athu Peirani ku Blantyre takunyadirani zikomo kwambiri. Olemekezeka athu Mvula kujoka ku Nzuzu takunyadirani zikomo kwambiri. Akansala athu Nyemba sijo Nyimba ndimosa kuti Nyemba kuti mwina zitikajera panjapo amene akuchokera ku Blantyre takunyadirani zikomo kwambiri. Ndi mawu amene wawa mundilole tidagwirana manja sogolera athu onse tidagwirana manja kuyambira uko ndi National Organizing Secretary apapa Director of Operations ndi Public Secretary, Deputy Public Secretary Doi ndi Planning, Economic Planning komanso ndi Social and Protocol komanso ndi Campaign Director, Treasurer General, Director of Women, Deputy Student Affairs, Elections, Deputy of International Affairs, ndi Director of Research, ndi Director, please come forward, ndi Protocol, Political Affairs, Deputy Political Affairs, ndi Deputy Doi. Zikomo kwambiri chinauko amenani 2018 kupereka mipando imeneyo. Youth truly akweni being the Secretary General. Chinauko amenani 2018 kupereka mipando yonse amene ili kuno. Timafunanso mogwirizana tiyenta ombere manja chifukwa cha ntchito yabwino imene agwira 2018 kukafika siku la panyanja pamenepa panali mawaves ena osalimba anathawa olimba ndi amene ali kumene kuti dakalipo mpaka na siku la lero
siti kuopa siti kutopa ndiye timatenti kugirani manja ndipereke ulemu komanso mundilole moti mwandivomereza ndine ndani pamaso panu ine Galuka Lowe kuti ndichite dissolve komiti imene yonse kuchita dissolve kuyambira lero inu ndine ndi anthu wamba walala nyayi ndinu walala yayi ndinu wachoko ndise mamembala wa UTM asinthena kuyambira lelolo from this time, and as we're going for lunch when we'll be coming in, we are going to come in as the nobodies, just members of UTM. So we are dissolving your positions from now onwards. Nobody is organizing secretary, people that are going to choose here. The operations, publicity, the deputy, doi, wati, vichi. So then, Mondi Tandizira, tichite dissolve through you council and through all my seniors here, dissolving the UTM Central Executive and also NEC members from now until 2, 3 o'clock or 9 o'clock when you are going to have new office bearers. May God bless you. Thanks so much. Jonde, salipeli kupanga subscribe.